Acha, puila jotono hambai. O sarik salni. Tai jotono ani jaiti gusti jotono hambai rio. Specially ani baisong parani bororok, je ano chubanairok. Para tongphuru bo onek borok chubakha. Specially ani baisong borok rang puisa je tongmani onek mane khoros bo khaikha. Hospital o borti bo wngkha. Teibo mane rang puisa kwrwi wngkhe bo tongmaliya. Sorkar hospital ba tam khainai mane aswk bithi rok bo manthokya. Kaham kaham bithi rok manthokya. Phataro painani hwnkhe bo rang kwbangma nango. Hai kheno mane thangnai 27 tarikh ni simi, 27 nuta 17. Thangnai 27 tarikh ni simi omo twi mane kisa kula hai wngwi yang twi iko oboni bukhuk oro kisa kula hai wngwi obono mane munkha hwnwi babiwi ang bo kisa ekheregwi muiphrai ni bwlai togwi oro phuli rikha, oroni simi aswk jora. Hwnkhe 2 din ni pore pura obono robonwi ekdom pura mane twi hai yorwi tongkha. Tabuk o kuphur kuphur norok nukma hai, norok nukmani abo haino yorwi aswk mwnam bo aswk nogo bo tongmaya, bihik bwsa kebo tongmaya. Hwnkhe tai onno jaga doctor, private doctor thangnani bo rang kwrwi. Tabuk ang je tongmani nukhung, a nukhung se nije niya. Bwrwini bini dadani se. Tongnani se jaga kwrwi, hwnkhe ba kaham doctor naijaknani aro abo proshno se phaiya, mane rang se kwrwi. Tai aphuru o aboni ulo hwnkhe chini luku, chini kok bai, chini lokorok mane khairogwi chubachu rwkha. Tai parani borok kisa, kisa misa thumlai je jar pare rwui rang chubakha. Chini lokorok 5000 chubakha. Hai kheno o kisa rang bai, o kisa rang bai ang GB thangwi nijeno o yakungno amotwi kosok mwnamno mane nainani mane pari glak hinwi babikha. Hwnkhe o rang aswk bai le cover wng glak. Tamo khe GB norok joto sai mano, salo bo nurse ni dam rwdi, hor bo rwdi, hwnkhe bithi rok bo, bithi rok bo paidi, yang aro ang bai tongnani bo borok kwrwi. Ani bihik simi tongo, bihik bo onno basa manya. Hwnkhe Kokborok bo manya bo, Bangla bo maya, Hindi bo maya. Hwnkhe ang bai simi tongnani hwnkhe bo tongmano. Hwnkhe tai borok maya hwnkhe ba yang rang puisa bo kom. Hwnkhe tai onno jaga nainani bo kunu upai kwrwi kha. Hwnkhe last o tamo khai kha, jai hok hinwi ani bai, ani bai bai salaiwi, chwng nogo salaiwi, jesa wngthwng, Isor hamwi rikha ba hamwi rikha, hamya hwnkhe ba hamyano wngkha, hai hinwi chwng o surima pandao, mane tabuk je tongmani jagao sok phaikha. Tabuk o koyek din ni bisingo norok nukha na, norok nukha tabuk kisa mane onek poriborton wngkha motamuti. Oborok i kuthuk kuthuk rok obo saui tongo, nijini bahan ba, bahan kaknani ba saui tongo. Somoi somoi hinkhe o kwchak kwchak bahan rok obo soton jagwi phati thango. Hinkhe taibo aphuru mane kosto pira manjago. Hinkhe yang bo je chwngno nainai, bobo Isorni samung tango. Chwngno bithi rwnani swkang Isorno yapharwi bithi rok rwo, chini bagwi suriwo. Joto ang bai oro bo tongo, o bwrwichwk bura tongo. Borok bo, borokno nainani borok kwrwi. Je mane khitarjak, khitarjak ba o hospital o thangwi, o doctor kotor thangwi naijaknani phan kwrwi, chubachu manya, chubachu manphano mane cover wngya. Ahai borok rok chwng oro mane tini jora oro kisa susto khe mane thanda khe surimung bai, Isorni thani surimung bai, tai bini bithi bai, bithi bai norok nukha iko kwbang maya, iko omorok, omorok, iko omorok phairok ani phan kwrwi, thwibo, thwibo kwrwi kha. Hwnkhe injection, iko omorok phairok ani phan kwrwi, thwibo, thwibo kwrwi kha. Hwnkhe injection bo nai, mane romaliya borok. Hwnkhe miya phuru iko salan rikha, vitamin ni, tai tini injection rikha. Tabuk kisa mane sorir patla wngma hai ma wngo. Tangkal chong. Abono norokni thani ang kaisa mane kobokmung. Jodi amni song kisa chubachu rwi mankhe, norok kisa sahajyo khai mankhe ba, o bithi rok painani, aborok oro bo chwng nijeno chana nango, borok bo oro kunu bebsa bo ya, kunu bo ya. Bwskang girja nok tongo. Surima panda simi phungo surio, sarik surio. O bithi rok je doctor ni bithi bo Isor no snamo. O Isor snammani manwi no taisa bini thani o suriwi o bithi no chwng no rwo. Chwng obo chawi no mane kisa susto khe, susto wngma hai ma wngo. Abagwi bini bagwi bo Isor taibo hamari rwthwng, taibo phan rwthwng, norok jotono khulumkha.